Najważniejsze niemieckie idiomy. Keinen blassen Dunst schimmer haben. Nie mieć zielonego pojęcia. Ich habe keinen blassen Dunst, wo du deine Tasche hast liegen lassen. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie zostawiłaś swoją torbę. Jemand hat die Weisheit mit Löffeln gefressen. Pozjadać wszystkie rozumy. Manche Leute glauben, die Weisheit mit Löffeln gefressen zu haben. Niektórzy ludzie myślą, że pozjadali wszystkie rozumy. Jemanden um den kleinen Finger wickeln. Owinąć sobie kogoś wokół małego palca. Ich hatte den Eindruck, dass der kleine Jakob seine Großeltern um den kleinen Finger gewickelt hat. Mam wrażenie, że mały Jakub owinął sobie swoich dziadków wokół palca. Augen nur für sie oder für ihn haben, interesować się tylko nią, tylko nim. Von diesem Augenblick an hatte der Prinz nur noch Augen für das Aschenputtel. Od tej chwili książę interesował się już tylko kopciuszkiem. Eine Gänsehaut bekommen, dostać gęsiej skórki. Vor Angst und Kälte bekam Tania Gänsehaut. Z zimna i strachu Tania dostała gęsiej skórki. Nicht recht bei Verstand sein, być niespełna rozumu. Meinst du, dass Paula nicht recht bei Verstand ist? Sie hat wieder den Studiengang gewechselt. Sądzisz, że Paula jest niespełna rozumu? Znowu zmieniła kierunek studiów. Nicht alle Tassen im Schrank haben, mieć nie po kolei w głowie. Allmählich wurde mir bewusst, dass der Mann nicht alle Tassen im Schrank hatte. Zwolna uświadomiłam sobie, że ten mężczyzna miał nie po kolei w głowie. Eine lange Leitung haben, mieć spóźniony zapłon, wolno kapować. Celina hat eine lange Leitung und kann nicht verstehen, wie das funktioniert. Celina wolno kapuje i nie może zrozumieć, jak to działa. Nach jemandem verrückt sein, mieć bzika, zwariować na czyimś punkcie. Jan verhält sich so, als ob er nach Marie verrückt wäre. Jan zachowuje się tak, jak gdyby zwariował na punkcie Marii. Sich wie ein Schnitzel freuen, być całym w skowronkach, nie posiadać się z radości. Niklas freute sich wie ein Schnitzel, als er hörte, dass er fünf richtige im Lotto habe. Niklas nie posiadał się z radości, kiedy usłyszał, że trafił piątkę w lotto.